akondwani Nankhumwa akupitirizabe nkhalidwe wawo woyipa wotengera chipani ichi ku khoti. Sitikudziwa cholinga chako ndi chani. Munthu woti anali vice president wa chipani ichi panopa ndi mlangizi wamkulu wa bwana, koma nkumayima ndithu pa msonkhano umene uchawo ndikumanena kuti amunthalika kunyoza ndi kagulu kawo, kuti kunyoza atsogoleri osewa kuwanyoza. Chifukwa chachani? Chifukwa chokuti akufuna utsogoleri. Ndefe tikunena kuti tabwera pano kuti tidzafotokozere bwinobwino ndondomeko imene makhalira ku chipani pa nkhani ya zisankho, komanso tafotokozere Nankhumwawo kuti ngati akufuna angosiya chipani ichi achoke. Chifukwa tonsefe tikugwirizana ndondomeko yoyendetsera chipani ichi ndi okhawo atsala. Amalawi aonanso dzulo lija mbuyo mamata akamapangisa ma press conference kumene kuja kumakhala achilenga olemekezeka achilenga. Munaona Amalawi achilenga kumene kuja? Ayi. Kumene kuja kumakhala alafu Juma. Munaona alafu Juma kumene kuja? Ayi. Kumene kuja kumakhala anthenda MP. Munaona kumene kuja? Ayi. Agrezeda kumene kuja makhalako ali kuti? Ndi anthu ambiri amene ndingachule kula maki bottomman sana khale konso kumeneko ambiri. Chifukwa chachani? Aona kuti iwo aja ngowukira. Iwo aja chiyambi chawo chomapanga zimenezi chinayambira ku parliament. Mwinaso tingatobwereranso mbuyo kuti kwasanafika ku parliament ko zinakhala bwanji. Chifukwa iwo aja anapanga ubwenzi ndi Malawi Congress Party kuayika pa mpando wa leader of opposition Malawi Congress Party. Ndalama zimene akumakhala nazo pano mapitana nazo ku khoti owathandizira milandu amakhala anthu a Malawi Congress Party, maloya ku Malawi Congress Party. Kodi munthu amene akukonda chipani cha Democratic Progressive Party amene akumva kulira kumudziko, chifukwa anthu akulira kumudziko, kulira kunena kuti Democratic Progressive DPP tipulumutseni, Professor Pita Muthalika tipulumutseni, anthu awati pa Malawi Congress Party. Iye nkumakapanganso ubwenzi ndi anthu a Malawi Congress Party. Pano akubwera kunena kuti ayi akuchotsani mchipani. Inu ma district governor akuchotsani mchipani, ma governors akuchotsani mchipani, inu iya achinyamata akuchotsani mchipani, akuti afuna chipani chifuna upangisa ati chisankho. Pamene yemweyo so akufuna kuti akanchose Professor Pita Muthalika kuzisankho za convention. Iye akufuna akachose a professor chisankho kuchisankho atafuna upresident. Ayi upresident ndi utumiki, tiye ndipangeni mudongosolo lake lenileni mmene mwayamba chonchimwe akondwani Nankhumwa mukulakwitsa kwambiri. Anthu ife tikulipirirani, takupirirani, anthu osewa kumudziko akupirirani sicho akuluakulu. Anthu sitikupirira kumudziko ifa cha Nankhumwa kuapirira. Ndiyeno mwina mwake nkhalidwe umenewu tinakasiya tikuzeni kumudziko ndi tikhala tikufotokoza aliyense paikha kuyankhulani inu kumudziko chifukwa cholinga chawo kuti muukire. Ndi nda district governor anga a Yohane kumangoji uku konsiwese kwangako, ndi nda district nda konsiwese governor anga Ampate akuti kumene koko amene wo achotsedwe, kwauza kuti achotsedwe kuti choncho aukire kuti ayi tisiye chipani ichi tisagwireso chifukwa akatichotsa. Ayi nkulakwitsa kwakukulu. Uthenga umene uchoka ku chipani ndi wakuti palibe amene akuchotsedwa pamalo pache, aliyense akukhala pamalo pache, koma kuopa Nankhumwa kuti atitengeranso ku khoti mwina pakhale ndondomeko ina yakuti tikadziwe mmene kuti pakuti pali ndani, kuopa kuti so mwina mwake chisankho ichi chingathe kuchitika chifukwa anzathu akondwani Nankhumwa amakondopita ku khoti. Mwina ndisiyirepo mwepo kuti ine ndilole atsogoleri anzanga kuti so ayankhule. Bingu atatisiya mzimu wause mumtendere. Anthu kunali kudederuka kudumpha kupita muzipani, kuchoka DPP kupita PP, ngakhale ku parliament aphungu amene anasala mbali ya DPP analochepa ambiri anadumpha kupita ku PP. A Professor Pita Muthalika anali ndi members ochepa mu nyumba ya malamulo amene anavala zilimbe ndi kunena kuti akuluakulu olotasala ochepa tiye tikhale ochepa okhulupirika, koma timenye nkhondo kuti 2014 tibwererenso mboma. Munaona nkhondo inamenyedwa ndi anthu ochepa okhulupirika amene anabwezeresanso kuti tibwerere mboma. Choncho chokereni 2020 zimene zinachitika 2012 sizinachitika ayi. Kusonyeza kuti chipani chimene chikulamula boma limene likulamula sili kuti
kukopa kapena una kuti palibe amene ali ndi chidwi kuti angachoke chipani chonunkhira ngati ichi ndi ukajoyina kongeresi kulibe. Ndi angati mu region mwana ona bonchacha regional governor amene atuluka kupita ku MCP kulibe. Ndi angati ku wing ya amayi kumene atuluka kupita kongeresi. Timaona nthawi ya 2012 azimayi akudumpha kupita PP koma chaka chino sitinaluze ngakhale zimayi mmodzi kuyambira pa region pa district ku constituency ngakhale ku area. Ine ku constituency kwanga palibe olo mmodzi amene wapita chipani cha MCP. Constituency governor anga abambo achiuta ndi mazone leader awo ma chairman ndi maili yanga 300 chakuti okungana ku chipani timati tili anthu 120 koma ife maili athu amakwana mpaka 300 kulibe area ulo imodzi yopasuka zimene zizili Malawi yonse uchoka Nsanje mpaka kuchitipa membership yonse ya DPP ndiyo mangana ndipo ngati kongeresi kugona lero nkumazinamiza kuti 2025 akutenga boma ayiwali 2025 maite DPP ndi imene ikulamulaso chifukwa ife 2020 sitinaluze munatilanda boma mukudziwa chimene munachita ifeyo 2025 tikulamula dziko ndifuna ndathokoze ma structures onse awawa achipani amene agwira chipani mopanda dyera mopanda kususuka kuti tipite uku tikasusuke tipite uku tikalandire ndalama ndi athokoze kwambiri. Lero palibe mmodzi angayime ndikunena kuti achaponda chokana anachuma chokana amaluwa chokana tikukonzaso electoral college yanyuwani kulibe amene angapange zimenezo. Mawu amene ayankhulidwa pano kuti tikukasokerera pamene munthu anamwalira pamene munthu anachoka pamene munthu wina anasiya chipani mwa njira ina kumakhala mavuto osiyana mmenemo tikukasokerera kuchoka nthawi imene kufika lero ni nthawi yayitali. Olo ifeyo mabanja mwathu kumtundu kwathu amene tidawerengana 2018 titati tikawerengane lero tikapeza kuti wanayi awira atatu achokapo mwina Mulungu watitengera so zonsezo kuchipani so ziliko ngati pabanja tikuwerengana nkuperewera kuti bwanji kuchipani kodi kuti tigwire ntchito ndi kuti tukachotsa anthu ndimafuna ndapempha chimwena ngana Nankhumwa timaukondani ngati chipani cha DPP dekhani upezeni mtima musatulutse information yaboza kuza mtundu wa Malawi aliyense timankonda aliyense pa malopa ake tikapikisana ku convention kumene amene ali mamuna akaoneke koma ife ngati chipani tukayika Professor Arthur Mutharika chifanda amene Amalawi atituma Amalawi akufuna apita Mutharika ngakhale Amalawi akumudzi ndathokoza Vice President misonkhano imene munapanga munazionera nokha msonkhano wina azimayi akulira kugwa pansi kugudubuka tikufuna apita Mutharika abwerere pampando tikugona ndi njala tikugonera mango tikulephera kugula feteleza ana athu akulephera kupita ku school mayeso adula mayeso 30,000 ana akulephera ophunzira kufika form 4 kuti akalipire MS akulephera makolo alibe pogwira. Munaona Vice President azimaya kugubuduka pa miyendo pano kulira misozi yosamba kulirira Arthur Mutharika zimene zikuchitika Nsanje mpaka Chitipa Amalawi kulira maka ifa amayi amene mavuto akachitika timakhala number 1 kukumana ni mavuto tikangoti njala pompano nimaona pa social media chulu chimatulutsa ngumbi ndepa nakhala azibambo atatu ndi nzimayi ndi azibambo amatola ngumbi nkumayika kuti kamwa koma nzimayi amatola ngumbi nkumamanga kuti kunsalu kuganiza kuti tingumbi tinkakazinge nkayeninda ndi ana. Tikamapita ku convention tiyenera kuona ati kuti munthu ali kupita ku convention ndiye kuti alipo anthu ena anamwalira ngati kwathu constituency kwathu alipo angapo amene anamwalira tione so zikachitika choncho tione tichite film magapu amenewo si choncho koma mkanena kuti ayi ndi chifukwa chimenecho mwaukire anthu amenewo ndikukuzani kuti anthu onena choncho ankufuna kuti pakhale chipolowe. Ndikukupemphani abale athu anthu akumwizi akuvutika ngati mungabwere ivi ku constituency kwanga ine kumlanje Southwest anthu pa Saturday Sunday amakhala agona panja alibe chakudya akuyangana kwa APM Professor Arthur Mutharika ndikuti iwo ndi amene azayika pampando azachita save azachosa mavuto 2025 koma sopano tikayamba kukokana monga Nankhumwa akufuna kuchitira zinthu zisiza bwino yayi anthu aku Malawi akuyangana kwa ife ngati opposition yeni
boma limene likudikirira kuti tizakonze zinthu zimenezi choncho wina asakusokonezeni yayi. Chimene chilipo apa ndikuti tiye tikhale limodzi, tikhale united, tisamamvere za zimenezi anthu afuna kusokonezazi za Nankhumwazi. Zikomo kwambiri. So kuchipani kwathu mukudziwa kuti kuyambira 2020 kudzafika lero pachitika zinthu zambiri mkatimu ku dziko la Malawi komanso bandale. Anthu ena anamwalira, anthu ena anachoka kupita maiko akunja, anthu ena anachoka kupita zipani zina. Ndiyeno sopano tikufunika kuti tikhale ndi college imene imakhalapo ku chipaniko. Ndipo college imeneyo imayeneka kuchokera kwa anthu amene amachokera ku constituency, ku district ndi ku region. Chikuchitika pano chimene chitachitike pano ndikuzukuta kuti kodi amene akuyeneka kuti akavotewa ndi okwanira alipo, kuti tikamapita kokavota kuja asapezeke munthu ena kuti yayi anasiya wakuti ola anatenga wakuti amene sakuyeneka kuti akavote. Choncho chipani zimene chitachite ulendo uno panopo kuti zimene zikasachitikenso ndikupita kumadera ndikukayang'ana ngati anthu alipo okwanira, ngati anthu alipo oyeneka kuvota, kuti tikatere tikamapita ku convention tipezeke kuti wina aliyense oyeneka kukavota akhalepo. Palibe munthu amene atachosedwe mchipani, palibe atachosedwe udindo. Chimene chikuvuta apa nchonena kuti olemekezeka Nankhumwa ndikukhulupirira kuti chifukwa chakuti ndikamaona mayankhulidwe awo ndi machitidwe awo akukhala ngati wokhazi chotsamo mchipanimo. Monga mukudziwa kunena kuti posekedwa apa a president asankha iwo khala senior advisor wa president amene amayeneka kukhala kufupi ndi a president. Ngati anali ndikavuto kena kache kamene wamakaona anayeneka kukafunsa president ngati abwana awo kuti bwana akakaka kuti bwanji anayeneka ayenderere limodzi ndi chipani. Iwo akuyeneka kukhala mgulu la chipani ichi choonetsetsa kuti anthu okavotawo ndi ovomerezeka. Koma munamva dzulo akunena kuti ayayi anthu afuna kuwachosa mchipani, ndiye tikunalaba kuti kodi iwali mchipani momwemu kapena atulukamo. Chifukwa ngati akufika saizi yomadabwa kuti kodi akufuna kuchosa ndi chipani, ndiye kuti pamene posa sindikukhulupirira kuti nawo udubiri limodzi kungati yokhoza ndi chipani. Ndiye ndimafuna kuti ndiyapemphe kunena kuti panopo democracy imene mmaifuna iji yoti mukapikisane ndi a professor ija nthawi yake ino ndi imeneyi. Bwerani tizagwirire limodzi ntchitoyi kuti tizasankhe limodzi anthu opita kukavota aja koma osakhala kwa achotsayani. Kodi munthu ndani amene angakonde kuchosedwa mchipani poti iwo apitapo ku court atayitanidwa ku disciplinary committee kuti asakayimbidwe mlandu ku constituency ko amene alipoyo ku district naye akukhala ndi maganizo omweyo kuti akandichwa sazita bwanji simukuchosedwa abale yanga ku constituency, simukuchosedwa abale yanga ku district, koma ndi nkhani chabe imene yaumbidwa ndi kukhonzedwa ndi olemekezeka Nankhumwa kuti zioneke ngati kuti anthu akwapangira akwamvera chisoni komanso ndi kuti akwachitira chifundo kuti akuponderezedwa. Palibe amene akuponderezedwa ku DPP kuno. A professor akufuna kugwisa ntchito democracy. Ndifuna ndithokoze pano grocery likumva, ndithokoze kwambiri Southern Region Committee, ndathokoze Maina Chuma, ndathokoze kwambiri Ameta, ndithokoze kwambiri timu yonse amaluwa ntchito imene mwagwira kuno ku Southern Region. Olabena zimayankhulidwa izi ine mantha ndinalibe chifukwa ndimadziwa kunena kuti kuyambira ku area kusafika ku district kusafika ku region data yonse chila chili kwina aliyense pampando pachi ali pampando pomwepo. Ndipo mogwirizana ndi vice president amene ayankhulira, mogwirizana ndi abambo athu anamalomba amene ayankhulira, palibe amene kuchoka pa position yache hayi alisali pampando chipompo. Andi kunoko ngati mungakhale ni nthawi azathu kuchokera ku central executive, kuchokera ku NGC, bwerani pa region tikuperekezani tikakuonesani anthu amene ali ma structures athu achipani ali ready. Ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti pano meeting imene yakuionera ndipo akudikirira tiyenda nanu area to area, constituency to constituency, district to district, paka kuzafika pa region kuti mukaone data yathu yonse, mukaone mamembers athu onse amene ali woyenera kupita ku convention. So ndifanye ndikuthokoza kwambiri kuti zikomo mwina chachitika zulochi chapangisa kuti ichicho ichi anthu aziwe chiona cheche ni cheni kodi anthu akamango yankhula akuyankhula motani.
komanso ndikupempherera a spokesperson athu anamalomba kuti mukhale ndi forum imodzi yabwino ya media yoti izipereka information yolongosoka izizera channel chimene chocho chifukwa pali anthu ena amene sakufunira DPP zabwino omwe amalemba kutumiza information yomwe ili yakwika ikamapita kwa anthu information imene ikumakaononga pabati na nkhondo pakhangati pali nkhondo ku DPP kulibe nkhondo kwataka kuti nkhondo ku DPP bwezera kumachiko muna mwalo wazipani zina koma this is a strong party Malawi muno chipani chikulu ndi DPP palibe angachoke kuti ku DPP sizimalephera kuchalichi sizimalephera mbanja sizimalephera pa mpingo kukhala ndi pena pachi patanthu mutha kungolumana napo zimachitika pamene pakhala wanthu ndiye zikolo ndiye chipanicho ndiye mpingo koma nkhani sina kuti tilekanisa pakati pathu ya ineyo ndipemphe pano kuti tonse kunoko kumwera dziko lonse la Malawi tigwirizaneni tiyende ngati banja limodzi ngati pali kusiyana maganizo tichose maganizo amenewo ndicholinga chona kuti timange chifukwa kunjako anthu akudikira DPP ali chipani chokhacho chimene chikukawina boma 2025 so a vice president ndikuti zikomo kwambiri ma meeting amenewa already seserekana kuti kafika nawo even pangana pa district even pa constituency level tikafika nawo kuti tikafotokozera anthu zone zini kuti anthu amasuke aziziwa chimene chili kapena chimene chipani chawo chikuwakozera chifukwa kuononga mayankhulidwe malembedwe ndamene akuononga zinthu zabwinobwino komanso ndipemphe kuti mukakhala ni mdani musachita so create mdani wina kuti mdani wina akhale mdani wanu iya tisatero iya chifukwa chikupezeka kuti ngati ndadandana malomba ndezipenga create udanilana ndi anthu auchuluka udanilana malomba tisatero ndichipezi kuti ononga zimene zikungononga ndiye ndipemphe kunawa kuti lero meeting iyo nditu a vice president congratulation ana malomba congratulation bambo ampepo congratulation ipita pangana kwa tipange ma meeting ndipo ndikanakonda kuti meeting iyi ichitike mwina poti pano pa mwedi tayankhula a vice president mwina kumpoto so mwina ayankhula nawo mwina so Christian region na vice president ayankhulapo komanso mofulumira likanakonda pakhale msonkhano wamphamvu kuti tikubane ndi members wina aliyense chifukwa sali pa social media ena mwina sakhala pa TV sakhala pa radio amve uthenga wa mvemvemve kuchokera kwa asogolerawo kuti boza ililo lachitika zololi lithe chifukwa ndi boza la mkunkhuniza boma limene boza limene likuononga sili kuchita bwino ndiye ine ndithokoze kwambiri region chifukwa cha kulimba mtima mbele magwira masa vice president pakati pa munaenda munapanga misonkhano iwiri itatu ndi mayi anga anachuma akhalapa munazungulira amayi anga alapa ana feature munazungulira mapanga misonkhano mwaona nokha kuti kodi chipani background ndi chotani anthu akuti chani anthu akudikira DPP palibe chipani chichonse chimene chikuyambika ena atakambisa ndi ma pressure group ayambise koma DPP ili pati ilipo chifukwa DPP siloze boma DPP inaberedwa DPP ibwerera mboma ndipo anthu akupanga regret lero kuti tinala kwanji tinachitiranjisi chifukwa kupita kumuzi kule tumbala fertilizer 110,000 kwacha ndi anthu angati akulandira 50,000 kwacha munthu akagula tumbala fertilizer ali kwanisa tumbala ufatiri pa bwanji so chiyembekezo cha anthu ndi DPP ndiye zikomo kwambiri a vice president zikomo kwambiri timu yonse let's keep it up. This is a team. This is a winning team. Yes. This is a strong team. Let's fight. Adano sabitu zokuti amwa kuti sakumvesesa zituti akoke abwele pamozi tendele. Azimena safuna nyimba mwazituluka eka. Azipita kumene ngati kupita munthu. Koma tikuzuwa kuti munthu yo takhana ipasi ndipo tayankhulana ngati one family. Ambo yakudaliseni zikomo kwambiri. Thank you.